Tseem dle poj niam. Tuaj, tuaj rov qab coj hluas, tsis coj hluas. Nyuj cev koj nyuj ntsuj tsis tshua meej pem. Tej txwv kub tsi. Tuaj yog nyaj kub cov nkaus lawm. Tuaj tuav kuv tej tsis coj tig nti, xaj nti, xaj tuaj pem. Thaum twg puab tso tes tso yig hab tso ces, puab thov ces tso tes muaj lus kuv no los paab seb yawm li no los nyuam tau tau thov. Ua rau los, xauj kuv, kuv tsuj, kuv tsuj, mi xwb nti ua tsi los li. Xauj kuv cas zwv, xauj kuv. Txwv kuv tawg koj ceeb. Mam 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 mam. Tej qhov muag, tej qhov muag tej xwb tsi. Tsis tau, koj kwv ua mas. Koj kwv ua, koj kwv ua mas. Tsis tau, koj kwv ua mas. Yuav tau li cas? Tsis tau li. Tshee hlo rau ne. Tsis tau li. Ib ntsis, ib zaug. Tsis tau li. Tsis xwb tes, tes tes hauv qab qhov muag. Tau plaws. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Tsis muaj ceem. Zov tsis thu no zov li ub. Tau plaws lub qai xaj no. Tsis tau hauv.